Cén fear bhreachtú ar an gcnuasach seo chuir do le chéile? Well, the brahas go raibh gáil in a lehéad. Bhí gearrscéalta an chéad ar fáil, bhí dúchláin ar fáil, agus gearrscéalta an chéad ach go háirithe. Thug sé an léargas ar ás, ar orbert, agus ar aus an gearrscéal san iste chatte. Ach do brahas agus déaltaigh na bhailte chóirílumm go raibh gá agus fás ann do cnuasach eile, cnuasach a chóireach léargas ar stad na gearrscéalta I Leabhar na Linne seo, agus chuige sin gearrscéalta ar Linne chun léargas a chóir don Leabhar ar na sort gearrscéalta atá á scríomh a Leabhar na Foras. Tá andúlaigh scríbhneoirí na Gaeilge sa Gearrscéalaíocht. Cén fad ar leat bhfuil sé sin amhlaigh? Well, tá tradiisiún ann. Tá nós ag cór, toltach, fasta, blian iris, agus na hirisí eile gearrscéalta a ailsiú go rialta. So tuigeann scríbhneoirí má scríonn siad gearrscéal go bhfuil margaide agus deis ann na gearrscéalta sin a ailsiú agus go léifar iad mar chuid den iris. Ina haanta sin tá tradiisiún léthóireachta ann agus tá tradiisiún léirmheastóireachta ann. Buineann conspóidí agus aragóntí le stíl, le fuirim, le nádúr an gearrscéal sa Ghaeilge. Rud nach fíor I déobh an uorscéalt ná I déobh na drámaíochta. Dó lecar drochad é bhfuil irid filíochta agus gearrscéalta a scríomh sa Ghaeilge agus a leid sin ollscoilte. Bí mis buach go bhfuil daoine I scríomh, bí mis buach go bhfuil cólachtaí fáilte chóireachta a gcuin, bí mis buach go bhfuil irisí ann atá sásta gearrscéalta agus dáanta lyricí beaga a ailsiú. Scríonn an cheist ó bheon atá díortha ar stad na Teanga. Scríonn an cheist sin ó bheon atá búrtha agus indiach faoi stad na Teanga. Ní honan an meon sin agus meon an léthóra. Tá an léthór a léamh ar bhatha le pleasure, ar bhatha le éalú ón saoil. Ní honan an dá meon má higann tú dom. Mar deir sé sa leabhar féin leabhádóir is éise don cnuasach eile gearrscéalta a dail sé iar-chonnacht gearrscéalta an chéad. Tá meach art comprád dhéanamh idir na gearrscéalta a scríbhach le tro a bliana nús mar tá sa leabhar seo, agus na gearrscéalta a scríbhach ribhe sin sa chéad se chaite. Cé go is fear an dóil leat? Ní léon cheist ach go raibh cúpla fatach ann sa lís se chaite. Ára go conra Martin Ó Cain límo flaharta. Tá níos mó daoine a scríomh gearrscéalta ag leibhéal an ard I Leabhar na Fóra ná mar a bhí ag éon am san lís se chaite. Is dachar ará cadí na scéalta tuchas fearr, scéalta na Linne seo nó scéalta na híise se chaite. Ach deirthing go bhfuil níos mó údar ag ard leibhéal a scríomh agus a fáilsiú I Leabhar na Fóra ná mar a bhí béidir ag éon am eile riamh. Ní dólann go digimí gComhairle atá na gearrscéalathe atá a fáilsiú I Leabhar na Fóra. Ollamh Mathúna, Alan Titley, Meitheamh Conile, Pádraig Ó Ciamháin, Pádraig Annach. Tá daoine an chumasach an chumasacha a fáilsiú agus a scríomh I Leabhar na Fóra. Cad iad na scéalta in gearrscéalta ar Linne is mó chuig go bhaid mar tain? Bhí me anna hóca leis an licas agus leis an stíl scríbhneoireachta a bhí ag Alan Titley. Mar an ggéanna an stíl a chochaigh Meitheamh Conile ina chuid scéalta. Mar scéal an hain cheapas go raibh sos cogaigh le Joe Steve ó Neachtain anna bha, mar an ggéanna le daithí sprúil. Bhí glicas a buint leis an dá scéal sin. An ground atá ag Seán Mac Mathúna. Is tólam an machansa go méid daoine fechan séir agus go méid an bheascadeo ar Seán Mac Mathúna mar cheardaí agus mar gearrscéalaí agus mar scríbhneoir ilta. An cúis imní ditse mar eagarthóir go bhfuil a leid sin gearrscéalta le mná sa cnuasach. Cén fannach bhfuil na mná a scríomh fiction sa Ghaeilge dar leat? An rud faoi na mná ná ní hé nach bhfuil dain, ní hé nach bhfuil go scríomh,
ní hé nach bhuiid a fáilsiú. Tá maná ann atá a fáilsiú Gearrscéalta ach nílid a fáilsiú cnuasach Gearrscéalta. So le hé die Ealaíon goifne Angel de Borca Catrin Duffy. Tá Gearrscéalta den sco I glócha ach ní léon cnuasach omláin in Gaeilge a chu. Tá ag orlaní chuileán, tá ag collectní cé. Ach bíon an agarthóir ráha a dhéanamh agus níl spás de gacéine. So caffar cinenne a dhéanamh agus caffar an tua a immert. Tá meart leabhar den saise a chuir le chéile ag an 20 bliain, cé hiad na scríbhneoirí óga atá ag séhrú I láthair na huaire a bheith ann dar leat. Well, tásúlam go me fós biog an 20 bliain. Ach cinnte bheoh súlagam gombeocht na daoine chutas na daoine óga fós a trabhaló agus fós a séhrú. Catrin Duffy cinnte. Tá cúpla Gearrscéal ag Catrin Duffy tá fáilse I gcóir agus an áithne eile agus tá an achhain scríomh nóra intí darlum. Alex Hyman, Martin Comhlach is tólam. Martin Comhlach agus Muirish Ó Mathúna. Muirish Ó Mathúna agus Martin Comhlach. Sin bert is tólam atá go mór faoi chonachar ag Alan Titley. Tá glickas, tá ground dóta agus an ground dúf. Go mór chun cín sna scéalta tá có. Bheoh súlagam, bheith am a hásta I gan 20 bliain, dá bheoh cnuasach nó hó I gló ag an trúr nó ag an gahara sin.